Tini nwng oro tamoni bagwi phai Rahel? Ang tini 26 January ni wngwi borok sono chini school ni khlai borok sono group song participate khainani bagwi joto school ni kobokhe chini school ni bagwi borok sao. Khe chwng oro participate khainani phaikha, ang khe chwng group song je chini sir rok tong chini warden no bo compose khaiwi sono bono boni sakno compose khai jono bo phwrwngo. Hwnkhe chwng amo participate khainani bagwi phaio, hwnkhe phaimani yagulo ang kunu solo ni bagwi practice wng kubo participate khainani bagwi uansukjaya ta, haiphano borok jono ano solo rwchapdi hinwi sao, hwnkhe ang rwchapkha. Ang tangwi ma rwchapkha, hwnkhe ang solo kaisa, hwnkhe group song kaisa. Bo school ni swkang? Saint John High Saint John. Secondary School. O thai hwnkhe bo jaga o nwng rwchapmani thai? Rayo. Tabok jing tabok nwng rwchapmani? Gunapodo Hall. Killa Gunapodo Memorial Hall na? Hwnkhe tei kaisa swngmung. Tini to chwng haste gwnangwi no chwng palai tongo. Hai khe ha kotor gwnangwi no palai tongo 75 Republic Day. Abono rwgwi nwng nini kok kwcharmung, nini message tamo tongnai lukurokno? Chwng every 26 January 26. Chwng chubo chwng full celebration chini o Tripura state o chwngya. Chwng ako in every state chwng ma hai khe chwng ma hai program khlaiyo, hwnkha hwnkhe teini salo bo haino omoni slai teibo kaham khlai manani bagwi, teibo chwng phunukmari kaham bai khlaiwi chwng kobojak tongmani bagwi jotono kaham. Tini o pandao bobo school ni sok phaikha aro participate khlainani? Tini to je chini o yang chini Killa area ni chini sok pai amchaini. Hwnkhe tei biyang biyang tong silaiya, haiphano chini school ni tongo, aro Killa, oro Dosora Dev ni bo tongo, hwnkha hwnkhe Kapiangkula school rok ni tongo, hwnkhe Don Bosco, ang aswk saimano. Competition de choli? Competition, group song ya ba, group song khe dui tan mari ta. Haiphano chini school ni hwnkhe this year o kaisa time bo khna se exam. Hwnkhe exam bo tongmani bagwi chwng kaisa participate khlai. Tei kaisa swngmung ang clear wngya kho, tabuk nwng to jehetu Rayo school ni, Saint John school ni aro participate phaina, phaimani. Bwswk rok nini class wngkhna? Means? Nini class? Ani class de, ang khe class 11 o porwi tongo, hwnkha. Class 11. 11. Hwnkhe nini age khe bwswk wngkha? Age wngkha 20, 20 plus. Hwnkhe tini bagwi aswk nang sinai. Tei to swijani kwrwi kha. Hambai.